Sunday School, Kindergarten le beginner te le a lem thei bangbang maw, Sunday School siamah tenah hong koi uh ci teng nana paito vo den cianah nute paten dawn khik ding ei. Khai le khai le khua ul hiam, na kizap una, na kizap una. Khangthakte zong ya a san leklak khawng suak ina maw, hong suang ina. Te pawl zong i phone mah, i phone mah maw, phone bek hi lo na dai ni, hehpihna tawh nai lang sung Topa kammal lungngai khawm ding hiang. Ai taklam khut lam cian ni, taklam khut, i taklam khut, i veilam khut a lam lai ni, i lam zo ta hiam o. Halleluiah. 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 Amen i cih pen thukimna hi maw. Halleluiah cih ciang Pasian phat un cihna maw. Tua ahih maninah i aw gingsak lai ni. Halleluiah. A gingzaw. Halleluiah. Halleluiah. Lungdam ei, na khut na khia vo. Tun ken kong ci dinga na thukim uh le amen ci ding, na thukim kei uh le amen ci lo ding. Amen na ci uh le a ging taka ci ding maw. Jesu in Topa hi. Jesu in Pasian hi. Jesu in ka kumpi hi. Jesu in kei hong ukpa hi. Jesu in kei hong neipa hi. Jesu in ka bangkim ahi hi. Jesu sungah na khempeuh kicing hi. Jesu kei a hi. Jesu kei sungah om hi. Jesu sungah kei ka om hi. Khut beng ziazia, khut beng ziazia, khut beng ziazia. Te naute, Jesus is everything. Jesu in ah ka bangkim hi i cih khit nungsang, Jesus plus cih bang piang thei nawn lo, piang thei kilkel lo. Everything, na khempeuh ka bangkim hi i cih zawh kei leh thu tuam khat maw. Tua ahih man tuni in ah i lungngaih khop dingin ah Mosi thukham le Jesu i hehpihna ci ahih manin ah tuni i thulu tawh kizui in ah tomcik lungngai khawm nuam hang ei. Khangnote, naute tate, na phone uh ne nawn nawn kei vo, na kunkun kei uh na, na kha kunkun kei na kei, hong en uh na maw, tawmvei ci khat. Na min uh bel lo kei ning ei dah, khangno hun Sunday school hun khawng le bel hong lo zel maw, pawlkhatte bang lo leng la deih lo in ahi hang, nuak ciah ngam sam lo cih dan khat hi in ah. Hai lai lungdam hang ei. Tuni in ah, ya, media ten hong suaksak uh in ah, Korea ten ah amau leisa address a gelh uh ciang uh pen, ei a dan a, tuna i biakinn bang pen 5918 hi in. Amau a mai lam pan pat, a nung lam pan pat se maw. Tua ahih manin tuni pen i Lai Siangtho tak a nung lam pan sim masa ding hang ei. Roma lian 5 neu 21. Hehpihna tawh media ten sim ni. Tua hi a, tua hi a, mawhna in sihna a uk mah bangin i Topa Jesu Khazih tungtawnin tawntung nuntakna a tun dingin hehpihna thupha in dikna tawntungin a uk hi. Amen. Khut beng dan tawh Topa kammal muak zia ni. Diktanna i ngah i Topa hehpihna hang bek hi. Mi siangtho i tanna i Topa hehpihna hang bek mah hi, ute naute. Hotkhiatna letsong i ngah i Topa hehpihna hang hi. Na khempeuh i Topa hehpihna hang hi. I Topa i cih kua hi a? Jesu hi vaw. Tua Jesu in ah Pasian hi. Tua Jesu in ah na khempeuh a piangsakpa ahi hi. Tua Jesu in ah mihing bangin hong piang in ah, tua Jesu i hong hehpihna thupha eite diktang tawntung ci zen hi vaw. Halleluiah. A tawntung a dik hong tangsak hi mawk ahi tua pen. Jesu hehpihna hang bek mah hi, ute naute. Hehpihna hang bek mah hi. Hehpihna i cih pen theihsa i gen zel sa mah bangin ah, ei lam pan i hih zawh vet lo. Sangkah bang hileh tan 10 a ong zo lo, mat 40 a ngah zo lo, diploma, certificate ngah zawh loh manin ah kilawm lopi a. Maw. Naupangte tawh a holim kha na om hiam, a ke naupangte nong dong kha hiam, sorry, hong gen kha hiam? 2 plus 3 bang ka cih leh 5 ci hi lo. 2 plus 3, 6 ka cih leh, hong gen hi lo. 2 plus 3, 6 ka cih leh. En te ta, yeah, yeah, 6 te. Ta cia kei zong bang ci, yeah, it's called magic math ci ka. Ma, mitphial ten cia. Tua ahih manin ah, ute naute, hehpihna hangin ah hotkhiatna i ngah, letsong i ngah vilvel, i ngah vilvel pen, i ngah vilvel pen tuni in ah i theihtheihsa hi. Ei lam pan a kihel kilkel lo. Jesu in ah hong it manin, hong hehpih man ei diktang mi lingleng. Tua pen tawmvei sung bek hi lo. A tawntunga dik hong tangsak. Halleluiah. Hehpihna i cih pen tua hi. Ei lam pana kilawmna khat zong om lo. I hihna khat zong om lo. I kihelna khat zong om kilkel lo. Tenate leitung a i piankhiat pen maw, accidentally a, lamet lopi a, mi suak vat, mi piang vat in ui pa, sung pana mata piang vat cih dan om lo. Pasian a geelna khempeuh den la in sa hi, sa khin hiang ei. Pasian a geelna tangtun tak ciangin a bang ci a, ama kamciam i mu ding hi. Amen. Tu laitak tel zo kei kha ni. Leitung i nuntak sungin mah khatvei la Eden huan danin a nuam i sa khatvei la keugaw gam bangin a vul ning niang. Tua ahih manin a maw, khatvei i kam i kidop buai mahmah hi. Mi haksa khatpeuh, nasep senpi lo khatpeuh, mi cidam lo khatpeuh, mi genthei khatpeuh pen kizahpih khan, ki-enneu khan, i kam leng vat thei, kipau vat thei. Te naute, leitung a kawm a nuamsa den lo ding. Nuamsa den lo ding. A nuamsa lo den, a nuamsa lo den tawntung ding zong hi lo hi ve. Nop hun om om kik veve ding. Tua ahih man na khempeuh Pasian khut sung om. Na khempeuh Pasian hehpihna khut sung om in ah. Letsong lianpi i ngah hotkhiatna zong maw, amah hong hehpihna hangah en tawntung tawntung a kimang ding a midik tang suak. Tu laitakin a hih nu maw, hih pa maw midik ci kha ding dah. Ahi hang van le lei piangsak pa dik hi ci vaw sanggam. Kuan nial ngam ni? Kuan nial zo ding? Tua ahih man mihingte muhna, mihingte ngaihsutna panin a tomtom kimu thei kha inteh. Ahi hang hehpihna hanga dik hi a ci khat kuaman khel kik thei nawn lo hi. Tua ahih manin ah sihna, mawhna hin sihna a uk mah bangin Adam le Eva tungtawnin ah luahsuk mawhna in ah sihna a uk mah bang, i Topa Jesu Khazih hangin ah nuntak tawntungna, nuntakna i tun theih nadingin hehpihna thupha in, hehpihna thupha. Tena hehpihna thupha i cin bang hiam? Johan a lian 20 neu 31, i vekpi in sim kik ni maw, sim khawm ni. Hih laibu sunga, hih laibu sunga, oi, ready nai kei deuh e maw. Sim ni. Hih laibu sunga, hih laibu sunga a kigelh lo na lamdang tampi zong Jesu in a nungzuite muhna ah a bawl hi. Ahi hangin Jesu in Pasian Tapa Khazih ahihna thu na up theih nading uh leh tua upna hangin ama min tawh nuntakna na neih theih nadingun hih thute a kigelh ahi hi. Halleluiah. Te naute, Jesu na lamdang bawl pen tam mahmah hi. Khat le nih hong gen pak leng ah, Judahte tangthu bu sung mah hi. Jesu a neu lai-in a lawmte tawh kitawng in ah suang tawh delh leh si mawk a, tua man hing kiksak hi. Tui tawi in ah, tui a tawi a, tua a tui beel kitam ahih manin ah, a inn ah a puak ding tui om lo ahih manin ah, a puan tawh tui tawi in ah, a puan tawh tui malkhat zong tak lo in ah, a inn tun hi. Jesu na lamdang maw. Tuate a kipan tampi tak zong bawl lai hi ci. Ahi zongin ah Johan in ah bang na gen hiam cih leh, hih lungdamna Johan sungah a kigelh thute pen na lamdang Jesu bawlte khempeuh a kicing in ah a kigelh hi peuhmah kei. Tua Jesu in ah Pasian Tapa Khazih ahihna thu na up theih nading uh leh ci ve. Jesu in Pasian Tapa Khazih ahihna thu na up theih nading uh leh, tua upna hangin ama min tawh nuntakna na neih theih nadingun hih thute a kigelh ahi hi. Halleluiah. Te naute, kitel mahmah. Tua leh na Roma le tua John etkak leng hehpihna thupha i cih pen upna hi. Tua ahih manin tua Jesu i up manin, Jesu min mahmah tawh nuntakna i neih theih nadingin hih thute a kigelh ahi hi. Na lamdang bawlnate a kicing in ah a kikhum hi peuhmah kei, a kigelh hi peuhmah kei. Tena tua upna pen maw, hehpihna thupha hangah i ngah lingleng na na hi gige mawk hi. Halleluiah. Bangzah ta lungdam uh hiam, ute naute? Lungdam uh hiam? Tua ahih manin hehpihna thupha pen a za khempeuh in sang kei. A tel khempeuh in sang kei. A thei khempeuh in sang kei. A sim khempeuh in tel lo, sang lo. A sin khempeuh in tel zo lo, sang zo lo, um zo lo. A up lo ciang bang ci? Pawlkhat ten no. Pawlkhat ten ah Jesus plus. A kibang ahi ve. No a cite le Jesu le a gawm a cite a kibang hi. Bang hang hiam cih leh hehpihna sungah tuate kihel thei lo hi. Pasian hong hehpihna hang bek mah tawh tua hehpihna thupha ahi upna Pasian hong pia in en va um thei cih pen bangzah ta lungdam uh hiam? Te naute, lungdam mahmah ung cih loh bang. Tua hehpihna hanga hotkhiatna i ngah theih nading, hehpihna hanga dikna i tan theih nading, nuntak tawntungna i san theih, i ngah theih nadinga Pasian in a thu um mite nang le kei hong sawl in, va kuan un, va sem un, va pia un, thu ngen niloh un ci hi. Phatna pia ziahziah un. Denin a la sa in, phat un, phat un, i worship leader un, phat un, phat ziah ding hi hang. En phat kei leng suangte, singte kiko ding ci. Te naute, Pasian in ei phat loh, ei sep loh, ei nget loh in a piangsak thei lo, piangsak thei e. Ahi hang Pasian in a ei a nungzui mite a ding i sep ding, i gamtat ding, a nung i zui kawma ei mawhpuak hong guan na na hi gige hi. Tua ahih manin ah i sep thaman nangawn, i thungetna thaman nangawn, i piakkhiatna thaman nangawn pen leitungah sang bek tham lo, vantungah thaman nam nga tawh eite a hong muak ding hehpihna Jesu ahi hi. Amen. Bangzah ta lungdam uh hiam? Te naute, tua ahih manin tuni nang le kei in ah i hih theih zah in thasan a, thu ngen niloh, thu ngen tawntung, thu ngen niloh, thu ngen niloh. Tua ahih manin hehpihna thu a telten maw, aw, ka thunget manin ah tua nu tua pa piangthak hi, tua nu nuntakna kikhel hi, ci lo ahi ve. Ka thungetna tungtawnin Pasian hehpihna thupha hih nu in hih pan sang hi ci hi. Pasian na ka sepna tungtawnin Pasian hehpihna thupha hih nu hih pa tungah tung hi ve. Um thei, sang thei, pom thei in ah nuntak tawntungna ngah. Lungdam sing e Topa. Kei nong zat loh hangin ah nang bawl nuam lecin a piang thei lua hi a. Nang midang zang nuam lecin zang thei lua. Mi na zat nop kei leh zong leitung na, nuntakna nei lote nangawn zong nangma piansak, nangma bawl hi a, nang zang lecin zong Na vangliatna kilangsak nuam deuh ci-in a sem thei lua hi teh. Ahi zongin na tapa na tanu nong zat lungdam sing e. Nangmah nong hehpihna thupha hang bek mah hi ci-in lungdam i kohkoh ding cih sim loh a dang bangmah om lo hi sanggam. Tua ahih manin ah Efesa a lian 2 a neu 9, kuamah in kisa thei lo ding hi ci. Hehpihna hang bek mah. Kuamah in because of me, kei hang cih theih nading lampi om lo hi ci. Hehpihna thupha hanga upna kingah, hehpihna thupha hanga mite lungsim kikhel, hehpihna thupha hanga mite in ah Jesu i singlamteh tungah a sep thute sang thei, pom thei. Tua ahih man tuate sungah nang Pasian i hong sawlna tungtawn ei in va sem kha, va kihel kha in bang a lungdam. Te naute, Pasian hong piak i tanu i tapate thuhilh ding, i tai ding, lam i lak ding, limpha hi ding Pasian hong sawl ahi hi. Ahi hang ka makaihna, ka hilhna, ka pattah manin ah ka tate hih bang suak hi i cih khak leh maw, ka i cih khak leh, te naute, na khempeuh i Topa hehpihna hang bek mah hi. Hilh cihtakah hilh, sat cihtakah zong sat phial mah, inn lam bangah tai cihtakah zong tai. Mihing lam pia deih takin ah tasan ma pang tate mihoih a suak ton lo hon khat om hi. Pasian hehpihna thupha sang lo hi mawk hi. Tua ahih manin Lai Siangtho in maw, Lai Siangtho in ah na khempeuh keima hehpihna hang hi ve aw. Note kisak theihpih ding bangmah om kei. Note in ah ka hih man, ka nget man, ka gamtat man, ka thuhilh man cih ding pen Pasian hong deih lo hi. Pasian hong sawl hi. Ahi zongin ah aman ama gelsa bangin ah a tangtun theih nading nang le kei hong zang hi zaw. Tua pen hehpihna thupha ahihna. Ute naute, lungdam lo ngei Topa ci-in ah lungdam kohkoh ding cih sim lo a dang bangmah om lo a, Pasian hehpihna in ah eite tawh, eite a dingin ah a hun a lap den, a zakai lua cih bang a om ngei lo. Pasian hehpihna eite khempeuh tungah tu le tawntung kicing ta hen. Halleluiah. Halleluiah. John a lian 1 neu 17na i vekpi in a simkhop ding. Bang hang hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Moses tungtawnin thukham hong kipia a, ahi hangin Jesu Khazih tungtawnin hehpihna thupha le thuman thutak hong pia hi. Amen. Topa kammal khut beng a tam muak zei a ni. Jesu Khazih tungtawn hehpihna thupha. Nungin ah a thuap, a thuap, a thuap in ah hehpihna thupha Jesu tungtawn a hong luang ahihna hon khat gen khin ang a. Mosi tungtawnin thukham hong kipia. Mosi thu tawm gen pak ni maw. Mosi, Pasian in ah Israel mite saltanna pana honkhia in ah Kanaan gam a manawhpih dingin, a makai dingin, a tunpih dingin Pasian in a teelkhiat, a sapkhiat ngiat hi. Utpak lo, nga vei vilvel nial. Tua leh bang hang Mosi Kanaan gam lut lo hiam? Ute naute, hih thu Pasian in tunai hong hilh thak khat om bia, hong hilhsak, hong theisak thak khat. Na sang thei uh hiam? Ken hoih sa zong sang siam, sang thei hong hilh ding ing. Na sang thei nai kei uh leh lah. Tuam khat ci ni na. Mosi dangna lo, thugen siam lo i mana sanggampa Aaron a hilh, a huh ding Topa in ah zang in ah, a tomin gen leng, sehnel gam sungah dang uh ta mahmah Israel mite phun ngeingai uh ciangin ah, Pasian tungdong in ah, Pasian in ah A mun pen bang na ci hiam, bang mun hiam cih leh Meribah munah hih suangpi thu pia in a cih pen. A man bang ci a, nih vei sat in ah, nih vei a sat tak ciangin ah na lamdang piang mah hi. A heng Lai Siangtho a gen mah bangin ah Pasian lungkim loin ah, Pasian muang loin, Pasian gen bangin ah sem lo ahih manin thu khat. Thu nihna, Pasian vangliatna amau i min neih nading, credit ngah nadingin ah zang ahih man ci-in ah Lai Siangtho sungah zong kimu hi. Tua leh Kanaan gam a mun a en ding mi 12, spies, thukan 12 paisakin, nihte in ah muangin, Joshua le Caleb, 10te in ah muang loin, Pasian in ah thu a khen ciang bang ci a, kum 20 nuaisiah bek Kanaan gam lut ding, Mosi le Aaron zong lut lo ding, ci-in ah tua i theihtheihsa hi. Ahi zong tuni-in ah kha thusim khat Pasian i hong theihsak khat na sang thei uh hiam? Te naute, Mosi le Aaron in maw, kum 40 tawntung thukham tawh kalsuanpih in, thukham a zuite suakta in, a zui lote suakta lo. Dalngo gul a khai khawng en le, a ente dam, a en lote in sih lawh. Tua leh Joshua le Caleb te leh ulian veve bang hang tung i sak? Topan Jericho khuapi hong lakpih ding hi ci upna nei hi uh te naute. Amen. Tua upna a neite, tua ciangah tua thukham khut sunga kum 10 kivei teng Kanaan gam musak lo hi vaw. Musak lo. Ahi hang hehpihna thupha hi, upna a nei teng pen Kanaan gam musak hi vaw. Te naute, tua ahih man Pasian hehpihna thupha, upna bek tawh Kanaan gam sakna ahi Kanaan. Thukham zuihzawhna tawh hi lo. Gamtat hoihna tawh zong hi lo. Thupha bawlzawhna tawh zong hi lo. Ei lam pana i kihelna khat zong om kilkel lo. Pasian hong hehpihna thupha, upna a neite, a sangte, a pom theite. Tua i pom theihna, i san theihna, upna mahmah zong den na sim khin hi. Pasian hong hehpihna thupha na nei mawk. Tuate bek Kanaan gam mu hi. Pasian in a teel mah hi. Pasian Saul bangin a gamta zuite, a makaihte uh hi. Ahi hang hih thukham khut nuai-a kalsuanna peuhmah Kanaan gam, vantung gamah lut thei lo ding cih Pasian in kha thusim hong hilh hi vaw. Amen. Na sang thei uh hiam, ute naute? Aw, kei lam pan tawm mah a kihel kei leh vantung gam lut thei lo ding cihte pawl, Jesus plus cih peuhmah tawh vantung gam lut thei lo ding, diktang thei lo, mi siangtho, mi hoih kitang thei lo. Hehpihna thupha hang bek mah tawh, hehpihna thupha hi upna bek mah tawh nuntak tawntungna i ngahna, dikna i ngahna, dik i tanna in ah i Topa Jesu i hong hehpihna hang bek mah hi, ute naute. Tua man tuni in ah tua Jesu i upna zahzah ama tung lungdam ko ding hang a, tua Jesu pen ka Topa hi ci leh ei pen si lai hang. Tunai research ka bawlna ah i Zo Lai Siangtho sungah nasem kici in, ahi hang deihtakin bawl leng maw, nasem hi lo in ah Sila hi. A original lian ah sila. Tua ahih manin ah sila ten pen nial theih loh. Ngap ta leh ngap kei ta leh sep loh phamawh. Te naute, a toten, okay, go, work, pai, na sem, a cih leh sila ten nial khol om lo hi. Tua ahih manin nang le kei zong maw, i Topa Jesu in maw, kei ahih leh Pa kiang ka ciah khin a, nang kei sep tang leh lungdamna thu gen ding. Kei tangin ah nang sem in hong ci zen in sanggam. Sanggam. Tua i sep pen lungdamna taktak, oh, Topa nangman hong hehpih dah hang bek tawh kei midik tang zen a ngah ci. Lungdam kipak taka sem ziahziah ding. Hun awng ahih ciang sem ding cih dan hi lo. Tuni lem i ciang kikhawm ni cih dan hi lo. I sumpi piak ding kicing zaw deuh in a kinilsiah zaw deuh pia ding cih dan hi lo. Topa, hihte zong nangmah i nong piak hi ta zen ta. Hih nasep nangmah nong piak hi a, hih sum le paite, hih neih le lamte nangmah nong piak hi a, ka lungdam lua ei Topa. Ci lungdamna tawh ama nasep, lungdamna tawh piakhia, lungdamna tawh leitung nate khempeuh sangin ah hehpihna thupha hong pia Jesu tungah i lungdamna zahzah lungdam ko ah ama na a sem dingin ah, tuni in Jesu in ah nang le kei singlamteh tungah a hong tankhia ahi hi. I vekpi in dingto in thungetna khat nei ni maw? Te naute, na din kawm mah in na mit si in ah, na mit si in ah, tuni in ah Jesu pen i Honpa, i Topa bek hi loin i Kumpipa zong ahi hiam? Jesu pen i Pasian ahi hiam? Jesu pen nang le kei a dingin ah, ute naute, i Topa hi leh ei a silate hi hang. Tuni in ah ama hong sawl bangin ah, ama nung i zuihna ah Jesu a lungkim takpi ding hiam? Ute naute, i upna i zong, i gamtatna i, i nuntakna i zong, Jesu le tua, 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 tua i ci kha zel hiam? I hih zawh loh kim lai. Kha sungah misi i bat bang kim lai. Nang le kei a hong honkhia, itna hehpihna tawh a kidim Jesu ahi hi. Tuni in ah, te naute, midik i tanna maw, ama hehpihna hang bek mah hi. Mi siangtho i tanna ama hehpihna hang bek mah hi. En tua, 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 tua i cih khak leh a um zo taktak lo, a muang zo taktak lo hi pai hi hang. Van le lei le na khempeuh a piangsakpa Jesu hi. Nang le kei hong bawlpa, nang le kei hong piangsakpa Jesu hi, te naute. Tua Jesu in hong kamciam in a um mi khempeuh nuntak tawntungna ngah ding hi ci-in tuni in ah, tua amah hong piak hehpihna thupha upna in ah tawntung tawntungah a kimang paisuak ding hehpihna letsong hotkhiatna ahi hi. Nuam ung Topa, tuni biakpiakna nuamtak nong zawhpih man ka lungdam hi. Phatna biakpiakna, piakkhiatna, kilawmtatna, na kammal pulakna, lungngaihkhopna le Topa, ka hihna bangbang tawh nangma maipha kong zonnate khempeuh a santak biakpiakna hong suaksak khinta na hih man ka lungdam hi. Na khempeuh nangmah nong hehpihna hangin ah, na hong piak upna nangawn zong hehpihna thupha ahihna le leitungah Topa Pasian, accidentally in a piang vat, a nungta, a om vat ka hi kei uh a, nangma geelna sungah a om tawntung ka hihna uh leh hun khat ciangin ah Topa, nangma kamciamna leitung ahi zongin vantung ahi zong thupha a sangkim ciat ding ka hih manin tuate hangin ka lung uh dam hi. Nangmah nong hehpihna, hotkhiatna letsong ka muan ngam na zahzah uh, ka up ngam na zahzah uh, gamtat luhekna, sepna tawh hi zong, piakkhiatna tawh hi zongin, nuntakna tawh hi zongin, lawp mahmahna tawh a nungta siam, nangmah nungzui siam ni mimal khat ciat hong siam ta in. Ka maingat uh kal khat sung tawntung khualzin gamvak dingte, sangkah dingte, nasem dingte, inn om dingte, ka hihna khempeuh ah nangma ompihna le nangma ukna sungah nuam a sa tawntung mimal khat ciat hong hisak ta in. I Pa Pasian itna, Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha le Kha Siangtho ompihna makaihna in tuni Topa maipha zonga a inn siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le tawntung hong kicing ta hen. Amen.